Limbador syumanen papagayam, itarog dawa ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen na pakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito laing channel tayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Pagkamatay ang salangan! Ibagam kanya kapag kaskastaam. Ibagam. Iturog mo langan. Ag sarita kanto. Inton may katan ti bartot mo. Bard, kanayon ka di tiyo umay ni Rina dito'y pasda. Kapamidwa itan, madam. Anya ti araramidin na no kasta nga umay dito'y. Mapan iti swimming pool. Kalpasan na. Uminom iti alak, madam. Anya. Saan ka di matlaang ang makibibiyang dito'y? Saan mat, madam? Saan ka di anap-napan di ta may kadwa akad sa aran? Saan, madam? Ngam nagdamdamag may papan dito'y pasdek. Katimbaga kapag turugan dagiti customer akayat na ti maturog dito'y. Dagiti silid iti may kadwa akad sa aran. Malaksi di ti dayta. Saan ka din ang nagdamdamag pa'y? Saanan, madam? Nasayahan. Bantayan nyo anaimbag no kasta nga umay dito'y. Masapol nga awan ti maamuan na sa bali. May papan dito'y para iso. Lalawag. Wan, madam. Victor, imayak ta kayat ka akasarita. Pangaasim ta agsarita ta kuma. Sige, Ante Ella. Anya ti bagam? Pakawanan nag. No inlibak ko ti maipapan kanya ami. Ngam kayat ko nga ibagakan ka. Akayat ko ang may liklik ka iti dakas. Iso nga inlibak ko. Victor, tipan nakaramos ni ami. Kat may saan na sa apasamak iti biyag na. Kat dayta tinang dadaol iti masakbayan na. Ti arapaap na iti biyag. Saan nan ana ituloy ti adal na gapu iti dayta? Gapu tadi na idin mayulo ti agadal. Ante Ella. Kat pangaasim. Saan ka ko mga garamid iti dakas? Gapu iti dayta ana amwam. Saan ang mabalin abaybay akti na pasamak kan kuana? Addan asawa na. Kat bayam nga isudan ti makaam mo iti dayta abanag, Victor. Anya? Adda pagrebbangam ita, kas may sa asoldado nga imay diti San Isidro. Isula ko man, di ipamaysam. Ante Ella. Palagipan ka, Victor. Saan kan nga garamid iti kontra kadag iti pasurot ni Senyor Simon? Tadyak kayat ama isagmak ka. Oh. Awan mutla ti serbi ti amin. No agaramid ka iti kontra kadakwada. Gaputa saan mo mat amatagi kwa ni ami. Taadaan lakat nga ruda ni ti asawa. Ante Ella. Iso alipata mo ni ami. Saan aparakan ka ni ami, Victor? Ita, taawanan ti barkat mo iha, agsarita taman. Nagsakit ti ulo. Iti anyaga po akasta ti araramidam. Nagsangsangit kay di kalman. Apay. Kuha, awan mama. Nabarta ka kla siguro. Agliblibak ka, Rina. Saan da ko napagdanagan, mama? Barta ko na siguro ti panagsangsangit ko ako nun. Kinunampay akayat mon ti agpakamatay. Anya? Adda ka di parikot mo? Apay adi mo ipagkakanya? Awan, mama. Awan parikot ko. Wano, dayjay ka di asoldado, tiga po na. Ha? Saan, mama? Ala, makamo ka, iha.
Ngam ibagam kumakanyak no addaman parikot mo. Mama, Anak ka, iha. Ipat patag kaunay. Katjak kayat nga adada ka sa mapasamakan ka. Iso ano addaman parikot mo, ibagam kumakanyak tapno matulungan ka. uwan. Uwan, Mama. Kat anya ti aramidam ida. Agyan ka kadilata di ti pasda. Saanan, Mama? Agsubli ako ni di asyenda. Saan ka di nga ijay mansyon? Kay kayat ko di asyenda, Mama. Sige. Kuyugan ka ni di pa nagsublim ijay. Saanan, Mama? Kabailag tag may mesa. Saan kayo nagtaktakpay? Ngam. Sige, Mama. Agrubwat akon. Tagsubli ak iji asyenda. Nagturungan niya rin. Ija asyenda, ma'am. Idi nakita ko nagturong ti kotse na ija asyenda. Nagbultag mata na nagsubli dito'y paraiso. Bart, si Kaman ti kasaritak. Anya ka di tiga po na nagbarbartak ni Rina? Kwa. Kuna ni Ma'am Rina, jak ka no ibagbaga ka na kiti dadakkel na. Bart, imbaga nakadikan ka, ti parikot na. Awan parikot na, madam. Trip na la siguro ti agbartek. Anya, Pag mo gusto na ngamin dagiti arak dito pasdek, madam, naimas ka no. Kat awan mo't parikot iti kadana dito madam. Tadya mo't lagbartek ter aramiden na. kasta. Wan, ma'am. Kan saan ni mo't nga itulok ang makadanon dito may kadwa kadsaran. Agpatinggala ni Ma'am Rina dito sana makadanon iti second floor. Dahil tuyaturan. Awan kaya, deserve. Gaputay tiyo may ko dito. Maipalakit ni Victor. Kat makarit na aklang iti sakit. Apay kastoy. Apay nagpaling di panagayat ni Victor kanya. Hinayat ko itinapudno. Iso tilalaki akayat ko ang magikalay sa kanya. Apay. Apay nga sinagtan na itigas sa unay. Sabra asaan tiimpayan. Ay supayan abis mo tinagpag. Asaan nagganyan nga ay ayatan. Apay! Apay! Kung akong katngadda ka dito'y turod, Rina. Nabayag ka din dito, Rina. Pakawanan na. Amok nasaktan ka. Rina. Pakawanan na. Kat pangasin tadi ka kumagaramit iti dakas, gapo iti daytoy. Isumat na kaya mo, Victor. Isumat na kaya mo nga iti panagsubling. At diyak pulos na rin na iiliwang kanya. Ninamnama, tinairot ka pa nangarakop mo kanya. Yamawan. Ililiwag ti palang ibalikas mo ngay ayatan na. Ngamjak na uray na ibalikas mo. Pudno ang nagpakita ka kanya. Pudno ang nagsarsarita ta. Ngam saan na may papan iti ayan-ayat ta. Or-orayat nga agahon iti bibig mo na ibagam akailiw na. Ngam awan tinuuray po. Tagayang. Hoston.
Saan ka nagsangit? Huston, Marina. Ulitat kat daw iti pamakawan. Kat kidawag. Ngagtalinaid kumati kinasingad ta iti tunggal maysa. Napatig ka kanya, Karina. Ngam kas maysa na singad apagayam. Kat ulitan. Pakawanan na. Iha, imayak dito asyenda. Takayat ko amamuan no niyang tiparikot mo. Masaw kanyak ni mama nagbarbartag ka. Pudno ka di. Kwa, Papa. Di kayag tanag. Taawan ti parikot ko. No nagbarbartekak man, dayjay kat trip ko laang. Sigurado ka? Amagamot no adda parikot mo ken ayat. Ha? Awan, Papa. Kumusta kayon ka ni Victor, iha? Ha? Tiyan mo, ket adda nagkinawatan nyo. Papa. Iso ka di pagparparikutan. Ibagam tipod no. Saan, Papa? Awan parikot ko kini Victor. Nasingid kami ngagpagayam. Iso nga niya kumati parikot ko kan kuha na. Nasingid nga agpagayam? Uwan, Papa. Saan mo akayan-ayat? Saan, Papa? Agpagayam kami laang kini Victor. Malah, saan ka pilitin amang ibaga no anyaman ti parikot mo, iha? Ngam ti makuna, no daman parikot mo. Ada kami lang ka ni mamam nga sigam. Nalawag ka di. Uwan, Papa. Agsublita iti bantay nga tapen tangayan dagiti rebelde. Tenyente. Wen, Yan, amangan met no saan ka pa nakasagan ha? Kas naming agparparikot ka pa ilang. ha? Anya kumati parikot ko? May papan ka na yan. Si Kamat. Saan mo't anadag na parikot dayta? No para ken ka, saan? Ngam no para ken ni Rina, nadagsan. Ha? Ket anya nga ro din, tenyente. Agron data iti bantay? Wen, saan mo't alapad ti parikot no may papaniti trabaho? Sige, tenyente. Mama, mabalin ka di ako yogan nak ije kabisera? Sige, iha. Kuyogan ka. Agyaman na. Anya tiga tangam ichay. Kayat ko lang ang tagaliwaksay, Mama. Kayat ko tagpasyal. Sige, nuday tate ko nam. Kuyogan ka. Agyaman na, Mama. Apaya dito'y simbaan tinagturungan ta. Bumabatan, Mama. Bumaba kayon, Mama. Agpag na pagnatalaang dito'y aglaw-law ti simbaan. Apaya dito'y simbaan tinagturungan ta. Nagado dita ti mabalinta apagturungan asaan na dito'y simbaan. Umay kayo, Mama. Agpag na pagnatayo. Kalpasan na. Intay agkararag iti unay. Sige, Ella. Bumabatan. Mabiit laang, ma'am. Isimpak laang to'y belok. Amumatan, masapul aling daktiro pa. Tadyak amo na aging gaita. Kat adapay laang mangipangpang ta iti biyag ko. Wan, Ella. Maawatag. Iti day talangam ita. Kas kalabakat. Kanayo na kastoy ti langhak, ma'am. Tunggal umayak di ti kabisera. Nagrigat ngagpay sa tikasta, Ella. Ala, bumabatan, ma'am. Sige. Mapantag kararan. Kalpasan na. Mapantag gatang kadagiti masapsapul tayo, ije mansyon.
Umay kan, mama. Mapantay ti unag. Intag kararag. Lalpasin ti panagpagnapagnata. Diyak kaya ti sumrak di ta simbaan. Umay kayon, mama. Intalag kararag biit. Talpasan na. Rumor tamat la adagos. Sige madlangan. Ha. Dagiti sumungan. Oh, Doña Anita, si kamat kayam. Ha. Iso ka di dayta ti anak mo. Ikalaang ama kita. Kumusta ka, iha? Nasaya at mat, nana. Kasla na singpot ti anak mo, Doña Anita. Mapantan, Ma'am Carlota. Sino nga ta ti malaan na iti ugali? Sika nga ta, wano ti mayor. Ti salbag. Kakaslaan da kayat na asawan. Rina, iha, napintas ka. Isumat lagayam, anagayat kan ka ti anak ko, ani Victor. Anak yun ni Victor? Anya ti kinunam? Anya tinagan ti anak mo a kinunam? Ako, saan kayam? Awan, lipatin yon timbaga. Rina, iha, pasensyakan iti naisawang ko. Wala, inkamin. Sige, Doña Anita. Umulag kan di ta simbaan. Taing kaagpakawan. Kadagiti nagbasbasulam. Wah, tipwisit a babae na. Kunam no asino a santa. Ha! Adan to aldamo. Agbabawi kanto iti aramida. Mama, asino daw chay? Kan, anya taramidam? Bayamon iha. Saan mon nga italtalakpay? At dalang amin kurang ti panunot dahi chay abakot. Anya? Ala, mapantan di ta simbaan iha. Umunod tan. Sige, mama. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ma'am, apay akas iti panagsarsarita yung kanyo doon nga Anita. Masurunak, Ella. Iti anyagap mo, ma'am. Tsak maawatan tiriknak. Amom ka di atong galmakit kitak day chay nga Anita. Kat agburburak ti darak. Anya? Wanela, kas lang aming patyak nga iso ti akin kapanunutan iti pan nakasir idi ti mansyon. Anya? Awan lang amin ti pamanagnak ko kat. No kumatad da pamanagnak ko. Agsungbat kumaday chay abakat. Anya ti aramidan nyo no bilang, ma'am. Ha! Paibalod ko. Oray pa'y maibos ti sa ni Kwame iti day di Rodrigo. Basta maibalod kat mabulot iti pagbalutan. Ma'am? Oh. Ala, agawid tan iti mansyon, Ella. Agdiretso tan iti baliwan tan tumanan ti rumar. Tana ikatan ti ganas ko ita. Nadadaol ti aldaw ko iti pan nakakitak iti daychay nga Anita. Sige nga, Rod, ma'am. Idiretso yung tekot siya di mansyon. Tapno makaina na kayo, ano? Wan, Ella. Apo! Apo! Nay, si kamat kayam dahi tabaraw. Wala na. Kapkapok di tabagatan. Napanak nagsursuro ti kabalbalayan. Aya, ikasta. Pasensya kayo no, makasingaag kada kayo, nana. Di magasak lain ta, umayak man makiinom iti danom? Wala, barok. Umay ka. Dumanon ka dito'y nanumaw apagdaangan me. Agyaman ak nana. Agyaman ak itin painom yung adanom, nana Inga. Hawanan yaman na, barok. Nana, makitak nga obad adon dagiti mapanagkarkararag iti simbahan. Wan, barok. Gapo da itakan ka. Kan ititulong yun, nana.
Gaputan nagagat kayo amapan mangal allokoy kadagiti tattao amapan agkararag iti simbaan. Uwain barok. Takastamat ti kotam. Barok. Adaman damagag kan ka. Anya dayta, nana? Apay nga aramidam ti kastoy. Apay amasiknan kaunay. Maipapan iti da ito'y awalag. Idito ta, dayo ka na ang ditoy. Kinapudno na. Taga dito'y ti pamilya nagtaudak, nana. Ha? Adda balay minut dito'y. Ngam, ijay lang amin syudad ti magkalat. Kastagayam. Ngam apay anagagat ka apo managna. Amapan iti kabadbalayan. Amang ibingbinglay iti sasaotid Diyos. Uwan, nana. Taday tamo ti pagrebangak. Kat ti makunak, ituloy yu kuma ti mga lukoy kadagiti tao ako mamang iti simbahan. Uwan baro. Aramidak dayta. Awan ng painday ti nga ami. Isa di makagapo at tinalikod anak ni Victor. Nagsakit tayo ti nga naramid ni Victor. Ngam saan amabalin at ang likod anak ni Victor. Masakol asyak laang ti babaeng ayatan na. Awanan ti sabayin. Ma'am Rida, adda kagayon diti paraangan. Nana Marsing, Saan ka di amanamin diti paraangan? saan, Nana? Amok ti pampanunutan, ma'am. Ni Victor, saan ka di? Well, iso, Nana. Ay, kung naglakit din agtultuloy yung tiragsak mo, ma'am. Gaputa nagsublin dito'y San Isidro ti lalaki ngay ayatam. Kastoy matan tinagbanaagan na. Gapo kini ami. Dayjay nga ami tilapad iti ayan ayat me kini Victor. Kinapudno na. Idi pa'y laubing da nga aging inayat da. Malagip ko pa'y day di nakitak. Nga anya, Nana. Naging narakop day dayan ti dalan. Basta na namasing. Saan man nituloy? Ang asa. Ay, nadingitat, ma'am. Pasensyakan. Nana Marsing. Amom ka diti pakasarakak kini ami. Ne, taapay, ma'am. Kaya't ko akasalita. Anya nga iti ibagamkan ko, ana. Ibagak aliklikan na ni Victor. Taadan nagkinaawatan ni. Ay, kuha, ma'am. Jakmat ampono sa dino ti ayan na. Sigurado ka kadi, adi mo amo. Aun, ma'am. Talaga matadyak amo. Sana balin. Sige, Nana. Panawan nakpay dito'y paraangan. Ingkay kat matulogan. Kaya't katagmay-may sa dito'y. Sige nga ron, ma'am. Panawan ka pa'y dito'y. Ay, kaslasin mabali ti ugali ni Ma'am Rina ita, Kasla imuyong. Kapungata iti panangwaswas ni Victor iti relasyon da. Luapay-pay lang kami na nagsabat ti dalan da adwa. Luapay-pay lang kami. Antoy ti amak, Ma'am Rina. Agi amanak, Mang Bart. Kaduan na dito'y swimming pool. Kaya't ko ti makisarsalita kan. May da di tiga po na ngay may kamanan dito'y pasdak, ma'am. One. Amom ay talagat ni Arak a paborito ka, Mang Bart. Wan, ma'am. Oray ni Madam Anita. Kastamat ti kayat na. Ala, uminom ka mat naran. Sige, ma'am. Ngam basit lang. Narigat no mabartagak. Okay. Mang Bart? Amom ka din ni Ami? Ami? Wan. Amom
Amom kadi nga isa ti makagapo ang winaswas ni Victor ti relasyon mo. Anya? Gapo ko na. Tinalikodan nak ni Victor. Ni Ami kano ti ayatan na. Kasta ka di? Kayat ko ang makasarita ni Ami. Kayat ko abanlaagan. Aliklikan na ni Victor. Tanusan. Dakas ti aramida ken kuana. Ha? Ma'am. Nasing pata ka tao? Ngam siyak medjay tao adi na kayat ti maagawan. Ma'am Rina. Iso ang kayat ko ang makita day chay nga Ami. Kat balaak. Kat kayat ko at tulungan nak amang sapol ken kuana. Wan ma'am. Tulungan ka. Kuda ni Ismael, mangrugi ikanon ti misa inton Domingo. Isu ama sa apul mo at arumwarak manen lakay. Iti kasta, indak manen mga lokoy iti kakadua ama kimisa. Kasta ya, ay uray mo't saan nyo ida mapan ang lokoyan kat adulat tati mapan. Saan abaalin Basta inak tulat ta mga lokoy iti mapanto makimisa. Isupay adag iti mabagaak. Malahawan dakas na. Makamukalatan ba kahit? Sika nga'y paos. Inkanto mat makimisa inton Domingo. Una. Ay nasaya at narudno kasta. Kamaudyanan na. Adamot laangan pade. Dito'y San Isidro. Nangag ko manang ti uni ti kampana, lakay. Nangag mo ka di, mag. Nangag ko Nangag siguro dagiti padata nga adda di ti kabisira, ti uni ti kampana. Word. Saan nga ta, ati kayak asawag ti panakabatangtang ti kampana, no daduma. Kat ti kaaddan, ti pading dito'y San Isidro. Jak amo. Kuna ni Ismael, addan to kanupade amang misa iti simbaan inton Domingo. Ngam di na ba't imbaka no asinaw? Nasaya at nga ron. No addan to padi dito'y. Tatno addan padi tayo dito'y San Isidro. Ay, ala bakit? Ituloy tanti maturog. Tingat rabeng. Ay. Wala kaya. Si kaganti ko nada sa ngailik, Rina. Wan, Victor? Kayat ka na ang asarang kanan? Kayo na ka. Rina. Ada ginagkatang ko apalakan ka. Ada itiday ti apahang. Ginagas ko ang ginatang. Kasapunam amin ti ada itiday ti apahang, Victor. Saanan anas ka nga gastos ka, Rina? Bay ang paklaan, Victor. Pakaragsakak ti kasto ng aramida. Rina. Oray winaswas mo ti relasyon ka. Kaya't ko maagtul-tuloy latta kuma ti komunikasyon. Kaya't ko asarang karan nakmat kuma iti mansyon. Wala saan, iti asyenda. Ha? Amok, makumikom ka iti trabahom. Ngam, please, di na kumamat lipatan, Victor. Gapo ta ipatay ko na di ka makita. Anya? Awan tinagbaliw ka niya. Ay ayatan kalata, Victor. Kumusta kan, Mang Rene? Kastoy, ma'am. Sumaysayatan tirik na. Agimbagan na giti sugat ko. Ayan ni Mang Bay? Api nga awan dito pasda? Rimor, ma'am. Jak amo, ti napanan na. Sa nangin baga kanyak, no, sa dino ti papanan na. Ma'am, nasaw na kanyak. Sa pulam kano ni Ami. Naibaga na gayam kan ka. Am mong kadi ni Ami? Un ma'am. Nalabit ati Ami ngay magbagam ka iso ni Karisabong.
Anya akarisabong? Ni Karisabong. Tika na yun, idi akadwa ni Victor. Ma'am, ni Ami, ti kunak Karisabong. No kasta. Amang numad kayo. Hawin, ma'am. Baka sarakakan ko niya. Nabigat ang masarakan, ma'am. Ngamin, at dada iti kabambantayan. Anya? Kabambantayan? Isuti ng pagkamagkanyak edi, ma'am. Tapno pagaramidan ng iti dakas. Iso kasto iti langak ita. Anya? Apay, kaya balsan ni Ami? What? Ha? Ala, ang paimbag ka mga rin. Tasika ti kaduami kin ni Mang Bart amang sapon ken kuana. Ide ka bakiran, ma'am. Oray sa dino pa'y ti ayan na. Grabe kamot, ma'am. Gapulaan ken ayat. Isag makmon ti bagim. Kasta ak nga agayat, Mang Rene. Kat kayat ko. Siyak tagbalik. Iso at tulungan ka. Sige, ma'am. Agpaimbagak, tatulungan kayo. Tauray siya. Balsag dayjay nga ami. Paos lakay. At dan tattao nga umunag iti simbahan. Huwag ba ka? Ayan nga tangay ni Ismael. Apay adyak mat makita. Mga nuatan iti unan. Imunagak itay. Ay ngamawan ijay. Alakit din. Umunagtan ba kayo? Kayat ko ang makita. Iro pati padi. Sige nga Rod. Intan iti unag. Umuna iti amin kakabsat. Yam amok ti bagik kada kayo. Siyak ni Ismael Tubias. Anay destino diti San Isidro nga agbalin apadiyo. Nabayag at tiyempo nga awan ti padi ditoy. Nagduduma ti istorya ang makagapo. No apay anat natay dagiti padi ditoy. No pay kasta. Sa anak anagbuten kakabsat. Ket inanugutak asyak laengan ti may destino ditoy. Ket maragsa ka nagkakabsat. Gaputa makitak nga adu kayo. Gapu iti dayta. At adda itan ti regget ko nga agserbi ti Diyos. Ken iti dayto a simbaan ti San Isidro. Senyor Simon, may bahag ta nakita ka. Apay, Bart. Amuyo ka din ti damag. Ano dahita? Addan padi dito San Isidro. Iya. Pudno gayam ti madamdamak ko iti kabisera, senyor. Addan padi ditoy. Sana mapalin, Bart. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Pudnuti ko na to'y kadwak. Saan kami adakas na tao? Manganop kami. Iso apalubusan da kami nga agawid kapsat. Saan na mabalin? Matay kayo. Kapsat, makipagpakaasi kami. Awan gawan ni kada kayo. Yan, saan kami akabusor? Ibagmagami ti pudno. Ket no kayat yo. Uray makikapang kami kada kayo. Pudnuti ko na kapsat. Makikapang kami kada kayo. Si dadaan kami asumurot iti pagayatan nyo. Ha? Iti dahi ta kayo magbagam. Mangipanagnag nga ispya kayo. Imbaon na kayo amang tiktik ka na kami. Saan na pudno day takapsat? Ang talinahit kayo ang balod ni. Saan kayo ang makarok? At ket di yung matgamdan ti aglibas. Tamatay kayo lahat. Ha? Di manang ang tinita. No ita. Agtungpal tayo ti kayat da. Dakas ta no aglibas ta. Kasano day 20 nyente. Kampay di. Makikapang ta kadakwana. Dahil ti remedyo. Tapno saan data apatayan. Pagkadwa, sumalog tayo. Hintay agagab iti baka.
Nga magbati ti dagduma. Tapno damang bantay kadag iti balod. Kayat ko ti agsiday ti baka. Iso ngayon tayo agaga. Kanya ba ito yung sulat? Mayor Alban. Isublim na iti dagami nga inagaw mo. Ano di mo isubli? Mapilitan kami nga agaramid iti kontra kada kayo. Amom dagiti tao nga inagawam iti daga. Iso nga sublim. Agong. Oh, salbag. O sino tinagapuan na ito'y asurat? Oh. Simon. Anya ti pagpungpog tama. Anya di tayo gamo. Surat? Juan. Surat. At isubilit ka no dagiti daga nga inagaw ko. Ano saan mapilitan dagagaramid iti maikontra kanya? Asino tinagsurat? Awan tinakalanad anagan. Asino nga tadayta? Diyan mo! Salbag na ito'y asurat. Inikanak manan iti sakit ti ulog. Ang bayam. Jack ital ka lang. Makasta, sinmalog dalando kan mang ansong manang? Juan, impan dati surat ka ni Senyor Simon. Amangan lang pagkada. Amo dati aganay. Sa bagay. Mana amin. Kaya't ko ti mapanagdigos ijay karayan. Sumalog ta. Anya? Intang manang. Mabiit talaang mat. Agbaluntan. Tapno saan ta mabisinan. Anya? Kunak man na mabiit talaan. Namapay ako nang nagbaluntan. Wana. Tapno saan ta mabisinan. Ala, naday tati ko nang. Di mapanta. Isi ka na. Ito'y ayang tabantay. Matanawagan tati aglawlaw ti asyenda ni Senyor Simon. Juan mangansong. Naglawa, saan ka di? Ngam saan da adaga amin dayta? Mangansong. Daga-daga ti tattao nga inag-agawan da. Apa kay ramanan ni a pamilya. Pinmusay dagiti dadakkel ko, gapo kadakwada. Pinatay da ida. Pinagpirma da ida. Kalpasan na. Pinaltugan da ida matlaan. Dayta tijak malipatan lang do. Taure isubli pa ni Senyor Simon tidagami. Saan nga umdas dayta para kanya? Gaputa pinatay da dagiti dadakkel ko. Kaskan ka. Pinatay da ti amam. Ado ti biktimada. Awan pa nagbuteng da. Gaputa na bilig da. Puno dayta mangansong. Noon nalakala ko maapatayin amin ida. Nung narigat. Ad-adda may sagmak tayo. Nang runa pa ita. Ado ti gwardyada. May sabalik man ti saritaan mangansong. Anya nga to karamido ni Senyor Simon. Apaman anabasa na ti surat. Sigurado. Agnar-ngaryat iti pungtot na. Ang kasanon nung dinatungpalan tinakalanat iti surat. Ipaiwaragawag ko iti radyo. Ti kinaagom na. Ado kami. Isang awan gawayo ka na kami. Ala. Mang parti kayo itamot lang iti baka. Talo apa ka ti kasapulan mi. Dagiti dadaka. Di ka nagreklamo. Ibagam ka dagiti kakanwam. Tamang partidan iti baka. Di kayang tingna iti dakas. Ta sigurado amatay kayo amin. Ma'am Carlota. Ma'am. Oh, apay. Sa dino tinagapon, Ella? Ija asyenda, ma'am. Ada imbaga ti may sa trabahador ijay. Nga anya? Adda ka di pariko? Ada kanunapan nga ado aribel di ijay rancho itay agsapa. Anya? Kat nagpapartida kanu iti talo abaka, ma'am. Baka?
Hun, ma'am. Kalpasan na. Impanaw dan dagiti na party abaka. Anya? Nagaduda ka no, ma'am. Kat tinadtad da ka no ti karni ti baka. Kalpasan na. Insaksa ko da. Ato ti baka. Iso abay amon ela. Talulaang abaka tinala. Iso abay antan. Saan tan nga ibaga ka ni Victor? Saanan? Iso pa'y apagparikutan na dayta. Bay amon. Ma'am. Palabsat daytoy agon dapay. Ngam no ulitan dapay. Saanan amamay. Kamusta ti pagnayon, Nando? Naitid ng kisura. Nasayaan. Kat sigurado. Nabasa ita ni Senyor Simon Kilinaon na. Sakay ko man, tatlong tan. Manong Nando, Manang Ami, umay kayon iji panganan, nakasaganang timakan. Kasa ka di? O ala, anday ni Roden. Umay ka, Nando. Sige, Ami. Sige! Itapa tayo, dagiti karni ti baka. Agtitinulong tayo. Mabayag dahi tanga basto tayo. Malagip ko apas ko agayam ita. Kat nasayat, dadagita karni. Tayo son, tisagana tayo. Ano matyarak tayo, guys? Sige! Agtitinulong tayo, tapno malpas ang karot. Naudi mo kang taglawlaw. Wait. Ikarigatan tati makarukat. Awan din yan, te. Nairuti pa nakaigalot ti tali ka dagiti imak. Uy, siya ka. Talagang sakit di nga gabayag ta dito. Masapul-sapay ang makikapang takadakwada sa ta makalibas. Ganyan, te. Ti babae, agik-ikis manan. Kaasimat agong gundawain dari ti arsad. Dagiti jablo. Awan ang daiti asi. Tanyate, talaga adakas na. Nasaya at direk boss. Napigsa akon. Masaya at nukasta. Ana, si kangarodan ti mapaan ni Mansion. Kanya terami de kejay. Ipan mo dahil ti koleksyon ti marijuana. Sadan boss. Urayan tayo lagan ni madam ko may ditaoy. Ang mga pekide no ibaga naman ang akinurangak ti kwarta. Sa bagay. Urayan tayo nga isuti umay boss. Kitaan ang tumot lang ti listahan. Sige, urayan talang arodan. Hundan boss. Ingat na Ma'am Rina. Saan nga tang umay ditoy? Apay? Ang mga no kaya't naman ang tiuminom iti arak. Danggaya ko ma. Anya? Gundaway kuntun ang mga prostituti manag. Kalokwan man ang tiamom. Tunuan, di mo basbastusan ni Ma'am Rina. Kadakal ti panagtalag na kada tayo. Boss. Di mo dadaulan dahi ta panagtalag. Tunuan! Pasko ka. Ipasimudaan kay kasunata ang maipatpatangatang itira. Pasko. Naragsakak ko maitang Pasko. Nukadwak mo. Nang sayang. Dinadaol ni Amsiang. Kat nalapin. Isuda itatag kata. Kat narasakta. Sige na. Ngam siyak to. Tagpaligit iti-uti ka. Ma'am Carlota, anya ti plano yu ita Pasko? Huwag nagpaiso. Paskuan. Nalipatak pa'y kitin. Yak napupuotanan ti panaglabas ti aldaw. Nang nagko iti radyo itay ti samiwang ti Pasko, ma'am. Iso Pasko gaya man. Agsagana tayo. Amom,
Idi si bibiyag pay day de Rodrigo. Celebraran mi ti Pasko kan baro atawan. Adda maangay aramrambak dito'y mansyon. Kat maawis dagiti trabahador iti asyenda kan iti rancho. Isuda ti kadkadwa mi ngagselebrar. Kasta ka di, ma'am? Ngam da ita, tamagan ta pa iti ni Victor. Noan niya ti aramitan tayo. No pa'y kasta, upantaag katang iti kasapulan tayo iti ramrampa. Sige, ma'am. Da kayo ti matungpan. Awan pa dito malapit mo itaan. Nga niya. Pasko gaya man. Nangagkutisan niwang adagdagan ni Rosa iti radyo tayo dito ikuta. Awan mo't ngaminan bibiyang ko. Noan niya ti aldaw ita. Basta nagsitngat. Rabiin. Kat no addan ti init. Aldawan. Day talatang tikit kita. Pasko gaya man. Manang Abi! Manong Lando! Naragsak a Pasko ayo adwa. Kastamay kan ka, Rosa. Kuma? Agraragsak tayo ita a Pasko. Ano di kayat masawan? Libatan tayo pa lang ti parikot Kat agkakanta tayo. Nasayat dito na panunot mo, Rosa. Anda tayo gitara iti kalapaw mo. Mabalin tayo tagkakanta. Sige Manong Lando! Agkakanta tayo to! Kasanuitan, ma'am. Awan mo't gaya ni Victor. At dadakano pa lang itibantay. Kat saan da pa'y asin mangsangpet. Wan nga rod, sana bale, agsagana talagkan ela. Apag isunto inton addan ni Victor. Sige, ma'am. Agdiretso ta nga rodan iti mansyon. Nagatang tamat amin na nakasapulan. Sige, ma'am. Hoy! Da kayo adwa! Dumag kayo! Anya day takapsat. Urok atan da kayon iti nakairakadan nyo. Gambalagan da kayo! Di yung gamdan ti aglibas. No di kat agtalinagid kayon iti bunggoy mi. Ha? Da kayo ti matumpan. Ikarini, saan kami ngaglibas? Makikapeng kamin kada kayo. Laglagi pa nyo. Matay kayo. No agaramid kayo iti jak kaya. Uwan kapsat. Laglagi pa mi dayta. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Pudnoan narokatan tan iti pan nakairaket ka. Saan tamit lang ang makadakiwas? Yapit at dadagiti mangguwar dya kadata. No ita, saan tamang ipakita iti pagduha-duhanda? Purayan tangag talikda kadata. Tegente. Ngam no may kantalakit iti gundaway. Ag-ibas ta. Baka ito makamutin yan. Kan, huwag gayang renyera. Di na unayaw awagan iti tenente. Amangan makadlaw da soldado ta. Anya nga roti ihawag ko kada kayo. Awagan naklatang itinagan ko. Sige, Victor. Sige. Luita, agtulnog na pa'y kadakwada. Simon, kita manday dia kwentas. Napintasan ka di? Well, apa ito? Isagot ko kan ni Rina, ita apaskwa. Sagotak man ita apaskwa? Daita kwintas ti sagot mo. Wan, napintasan ka di? Pasig apirlas da ito'y. Kumatang ka iti sagot mo kan kuwana. Sana daita? Anya, taapay, kat napintas da ito'y. Amangan no may samad daita kadagiti tila. Takaw.
Anya, Iso nga gumatang kalangan iti isagot mo. oray, tanapintas. Kukuha mo lang ita. Tamay bagay kan ka na ita at tinaktakaw. Nita, Isagot mo din iti anak mo, ti tinaktakaw. no saan di saan? Kumatang ako niti sa bali. Saan pagkakit di? Siya kundi gumatang iti sagot ta para kan kwa na. Inak to gumatang iti kabesera. Makambo ka. Napintas ka di iti ang sagot iti may sa alalaki. Kwintas. Balitok sakit di dayta. Wen, o anya, mayat ka ni? Wan ma'am, napintas. Ang asino ka di iti pangisagutam iti dayta. Sa amin anas ka na ibagak ng bay? O sige, rumalak pa eh. Mapan ka di dya senda? Saan? Adala pa panakbit. Sige. Nilakit di Victor ti pangisagutan na iti dayta kwentas. Ay, piman mat ni Ma'am Rina. Inindyan ti kaayan-ayat na. Sige, sir. Pakiita dyan today ta kwentas ko ni Victor. Wen, ma'am. Agya man na. Sige, agpatuloy ako. Sige, ma'am. Sayang, awan ni Victor. Isa ko maamis mo tinangyawat at itisagot ko kankwa na ang kwentas. Ngam sana bali, itaddan tumitlakan ko na. Ingkang kaaldawan ko pas mo, awisat to ni Victor, idiyamatyan. Naskan amakadenak to, itiday kang altaw. Nagpintasan akahita da ito, papa? Para kan ka dayta iha. Ay tati sagot mi ka ni mamam ita apas ko ah. Agyaman na, papa. Papa, kayat ko nga dan to selebrasyon ang maangi dito'y mansyon intun kaaldawan ti Paskwa. Awan parekot iha. Mabalin ka din nga awisat to ni Victor? Apay kitinasan. Awisem agraman dagiti gagayem mo ditoy. Agyaman na, papa. Makamukan iti selebrasyon. Sikan ti makamu iti dayta abanag iha. Nuka sa pulang ti kwarta. Mangibagakan tulat ta kanyak. Agyaman na, papa. Lokatak man day ti akaheta, papa. Sige. Kita no magustuhan. Wow! Nagpintas apulseras, papa. Magustuhan ka rin? Launay, papa. Agyaman na kada kayo kini mama. Sige, kakadwa. Nagkan tayo ti kanta ni Manang Ami. Anya, apay asyak ti pagkantaam. Saan ka di mabalin asika? Ha? Mabainat ni Manang. Alakit din. Lando, gitaraam ti kanta ni Rosa. Nakasaganan ti gitara ami. Sige, Rosa, gantakan. Joy to the world, the Lord is come. Apa yung sarpan mo? Mabainak. Nilaangan manong Lando ti pagkantaan tayo. Tinasayat. Amin tayo kita kanta. Sige, sumurot kayo Sige. Ang kanta tayo, Sing glory to the newborn King, peace on earth and mercy mild. God is here, let's reconcile. Joyful all ye nations rise, join the triumph in the sky. We're the miracles proclaim, Christ is born in Bethlehem. Of the herald angels sing, glory
till the newborn king. Alam ko malalas ako. Nakadwak ni dito, nagrambrak, itikas ko. Saan na tamabalin? Dito. Napi asaan ka ang mayaksi, itikangan ka. Ano? Lando? Apa yatin mo na kaya tayo magraragsa? Anya ti pang panunutom dito eh. Kahit ko laan kag nang nasa. Pampanunutom man ni Victor? Kunak na. No talaga ngay ayatan. Mapankan kaya na. Ano? Nagsasao ka. Kasla na lang ka ti amin. Saan to ang mapasamak dayta, Lando? Bukas na nga ron. Lipatan mo. Tapno awanan ti mga riribok iti panunot mo. Lando. Iwak simon iti panunot mo ni Victor. Lipatan mo kaya't mo kung paano. Kat-imbilin ko iti-itiman sa ang kalwa na ano-ano. Kat-umay ita-rito man siya. Ayamat na. Talaga ka din anak po ko anamin pinsan ti panagayat na kanya. Kaslada or oraya, talyaw ka talyaw, ikikay. Kuha mama. Ata. Isa ti kangunaan asa nga ilit iti dayto ang celebration tayo iti Pasko. Asilo. Ni Victor mama. Tinasinag agayem ko ang soldado. Anya? Saan kayo kumangagkumpot mga? Please. Sige. Patgan kay ta akong taway. Yuminton maminsan. Kakayakan nga awisam. Well, mama. Talaga ang likat na ko ni Victor. Awanan patag ko kankwana. Inindyan na ti awis ko kankwana. Nalpasan ti celebration niya. Nga maawan pa ilaan. Awanan kayo ti bayin ko. Addam to aldo. Sikat ti pag-ikarwak iti na ito'y asam amarikrik na. Pag-ikarwan ka. Victor, ag-iinom dahil. Sigurado ang mabartek na. Agpaliw talahin. Mabalin ta siguro ang taglibas. Kitaan ta ni Mike ang pwede kong daway. Santa na tarik. Ta sigurado nga tamang sipsipot ka data. At dalakid di pinisigan ti Pangulo da amang palitig na ita. Santa nga agdardarasonas. Ngamkid di. Agpaliw ta. Kat no mabalintan ti ang libas. Aramidan ta. Napartek sa amin yung nakadante. Nakailagan na itidado maitidaga. Di Pangulo da. Diyak nakita ka. Nabartek matan na ijay. Nakita ka na ginumiti harak. Di balod da babae. Nas ka na mailibas ta. Ha? Mapantay tinang ipupukan da kalabaw. Kat ilibas ta. Ngam, awan igam ta. Mangagaw ta iti paltog. Kasta ka di ti aramidan ta. Talaga kasta ti aramidan ta. Iso da ito yung tay kalabaw. Mayan ti babae. What? Iso da ito yung. Nawag ba? Amahan na nakaturog eh. Padasan ta ti sumlag. O sige. Anya ti aramidan yun ito. O, ti Pangulo ta. Anya ti aramidan yun ito. Kuha Pangulo. Sirsiripin mo lang ti babae. Kuha ngamin. Saan yun nagamdan nagarawan ti babae?
Gaputan na pambanog. Nagsasaruno dagiti simbrag itay dito'y ayan na. Anya? Sige, agsubli kayo niti pagtuturugan nyo. Sige, Pangulo. Panawan da kan dito. Kung ako makalipas tayo itayan. Sana bali? Addan tulat tagundaway. Pasko apay mo't nga rod. Agraragsak tayo kumaitan ni Kampo. Uwan nga, Victor. Saan mo ka di akal-kali kaguman? Makaden ng ti babae ngay ayatam iti dahi ti Pasko? Apay ko din asahan. Sino ka dakwad? Ti ka di anak ti Mayor? Uwan mo ni Ami. Ni Ami? Talaga nga ron nga iso ti ayatan. Kasan mong pa'y ita ang makadanam? Kat adda tamatan dito yung talaga. Ay na! Ang mumat gayam ni Manong Lando, ti kumanta. Wen, amo na. Kinapudlo na. Dayta aramatin na agitara. Kat dayta tayo usaran da idi. Makasta nga umay da iji balay ni. Kamkantaan dak idi. Kasta ka di? Malagit ko pala pinapalabas. Lo kumata maisubli pinapalabas. Anyakat ko man ang sanaan. Ha? Nasingit kami at ang nga gagayam. Ngam ita, mako na ang kalaban ni Victor. Naamangan pa'y kitin, no isunto timang patay, kada kami. Anya? Anya ka magtanmanang? Saan man na day katipang panunutan? Kan may sa, maiturad na kakadimag apatayin ti lalaki ang mga ayat kan kay ti kastaunay? Adayo ang mapasamak day ka, manang Ami. Tinapod nung nagayat, saan na nga isagmak ti ayatan na? Kasta tinabasak iti libro. Rosa. Ala, umay kakit di manan. Asit ganta ni Manong Lando. Kadwaan tayo ti panagkangkanta na. Sinaay kalaasin na ay. Umay kakit di manan. Mabantan iti ayan ni Manong Lando. Manong nga daw tinapalabas. Yung awan pailaan ti garaw ni Senyor Simon Lando. Kasano nga ron ikan mga ansong? Mangtid tamanin iti surat. Ilanag tayo iti surat. Nga isugli na amin dagiti dagang inagaw na kadagiti tao. Sige. Nuday tati ko na mga ansong. Kaming ni Rosa ti sumalog ang mangipan iti surat. Da kami nani. Amangan nagpagkat ka. Da kaming ti mapan Lando. Di kayo tanag. Aganad kami. Nagityawan ang pain. Talaga akarkaritan dak. Maamuak lang tikinas siya sino tinagsurat. Ibangot ko. Agsublita ni Jakuta, manang Ami? Wen, sakbay na. Dumagas naman pa'y iti ayaw yang ni Victor at Orod. Ha? Dumagas tayo dyan. Ha? Manang Ami? Di masabat ta abalasang. Kumitkita ka tata. Mirina, saan ka ngagpadlaw, Rosa? Agpamarang sa aprobador. Wan manang. Naimbag mo oras yun? Makisaritan ka na kami. Kastamat. Sige, labasan kayo pa eh. Manang, napanan. Di takpat lang. Mabit lang. Nagsubli. Asino kayo? Apay kasta ito lang ayo. Nakabelo kayo? Kwa ma'am. Nakairwaman mi ti kastoy. Nangruna no nadarang ti init. Di mi kaya ti mainitan. Kayat ko ang makita ti rupa nyo. Ha? Mabalin ka din nga ikatin nyo ti belo nyo? Kwa?
Amangan mat no agpampamarang kayo lang. Sige, ikatin nyo ti belo nyo. Sige, ikatin ta, Rosa. Well, oh, aday ta. Naikat min. Siya, Mamrina. Awan na kay Tibot. Ha? Abel! Tinongpamatan ni Manang Ami. Ipapas pati sakit kinakam ko kan ka. Himag! Ibatang! Awan ka po na. Atong paon na. Agda. Gapukin ka. Tinalikod ang nak ni Victor. Patayan ka. Himag! Ibatang! Kabusor ka ang dinadaon mo tilag ko. Patayan ka. Ha? Manang, tinutulungan na kami kipaltog. Ibatang day ka apaltog mo, Ma'am Rina. Awan tiga po na, nga garamit ka itikasta. Patayan ka. Ayok ka! Himak! Anilay ko! Inugtarang himak! Awan gaway mo kanya, Ma'am Rina. Jak kaya't iti lumaban ka. Iso adi mo kumagamdan ti agaramit itidakas kanya. Patayin ka! Panunulom anaimbag ti makagapo ti pagkaskastaam. Awan basol ko ka. Mapantan, Rosa. Wan Manang, intan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan na ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Manang Ami, kunak no paltugan na kay tayan. Naimbag na lahat ang kinugtaram. Kat natnag na ti pistola na. Apa niyo takas dyan? Kagurgura na kamat, Manang. Patsak aga po ka ni Victor. Ha? Agda relasyon da ka ni Victor. Ngam nalabit ang nagbaliwan tirik na ni Victor kan kuan. Si kamat ngamin tipod no nga ay ayatan ni Victor, Manang. Amok data. Iso akagura na kalaunay day dya babae. Day jay gayam ti Rina. Ti anak ti Mayor. Napintas man? Nagdunga kayo iti kinapintas, Manang. Tila nagdumaan nyo amay sa di ka bibiyagyo. Baknang da. Idinto ta ka. Saan ka, Baknang? Kan, adda ka itikutang aglumlumang. Uy, padnalay ta. No panunutan. Mabalin mo lahat ti pumanaw ijay kuta, Manang. Gusto ti ko na ni Manong Landong. Mapankan iti ayan ni Victor. Tanaragragsak ka ijay. Anya? Alaki din. Katangan ka pa'y timag na. Masapul ang makaadayo taan dagos dito. Ayan ka. Jak ida makita na. Jak nasiputan ng pinagtulungan na. Nang magnaaklat na. Surot aklatay na. Ditaban na. Ang mga nagita tinagtulungan na. Agsubdi akong iti-asyenta. Kaya akong nasurutan kinagturong ang daan. Kinmamang da iti dayjay abantay. Kaya't asawan da ita. Pudnuti ko na nitong rebel ni Ami. Inakasarita damang bata. Ibagak asapulan ni tipaglumlum mga daam. Agyaman na, tamadanan kayo dito'y pastek. Anya ka diti bagam, Ma'am Rina? Nasalaw ko ni Ami iji asyenda. Ni Ami? Wan, adda ka duwa ng ababaan. Paltugak ko man, ngam nasiglat. Kinugtaran na ti imak. Katnatnag ko ti pistola. Kalpasan na, pinanawan da kon. Aniya? Kat kayat ko asapulan tayo ti paglamlam mga da.
Tapat tsak lang unay arabelde ni Ami. Akas iti ko na ni Mang Rene. Ma'am Marina. Mang Bay, kayat ko ang siyak amis mo ti Mang patay kini Ami. Nagsasao ka, ma'am. Kasla na laka patayam ni Ani. At ayaw na sigsiglat day jay nga mitisi ka. Awan na mo mitipan nakilaban. Tagibasitan naklaunay, Mang Bay. Saan, ma'am? Ngam amang ano may sagmakalang iti pampananutam. Agtungpal ka iti kayat ko, Mang Bay. Sa pulan tayo, ipaglimlim mga daan. Masaya tayo taan na panunot, Jobard. Sige, sa pulan nyo tikuta na giti rebelde kat patayan nyo amin ina. Wan, senyor. Kanayon ti panagsawar na giti sultado ka na giti bambantay. Isuasan kayo apabang. Agkunay kayo man. Wan, senyor. Kat kas itiin karik ka na kayo. At dantugun gunayo kanyag no agbali kayo. Imbagam kadikin ni Papa Akadwada, iti sasang atyo iti bantay. Saan, ma'am? Nasaya. Kaano ti isasang at tayo? Nakasagana kon. Sigurado ka kadi? Noan niya ti imbagak tong payak. Sige, indong bigat matlaing. Sumangat tayo. Masapa tayo. Sige. Nakasagana ako. Sigurado ani amiga ka Concepcion dayta. Agaw-awis namin iti sukal. Hello, amiga Concepcion. Daragsak apaskwam. Kastaman, amiga. Kasla. Nabayag, ajak nang ti boses mo, Doña Anita. Ha? Daragsak kaitan, tanagpaligi ka anang ipapatay kan ni Rodrigo. At niya ti ibagbagang. Ngam sayang. Tasaan na naala dagiti pasurot mo ti alahas kad kwarta ni Carlota. Ika ti mastermind iti krimen iti mansyon ni Carlota. Doña Anita, kayat mo ka di ngay butak-tak ko ti kinapudno iti dayta. Urayam, ipabla akon to ti kinademonyom. Hello! Hello! Salbag day chay akoler. Sino nga taday chay? Italamanan ngay mawang kat bot-bot nga nakmanan. Ngam sa anak apa-apektaran kan pala. Nangag ko timbagbagam iti telepono, Ella. Nangag mo gayam, ma'am. Imbagam ani Doña Anita ti mastermind. Wen, ma'am. Imbagak ti kasta nga uray pa'y saan tayo asigurado iti dayta. Tapno laang maburibor ti panunot na. Ma'am, nupod no nga isuda ti akin nakam iti napasamak idi ditoy akrimen. Agsungbat danto. Ella. No ita, bay ampay, taburiburak ti panunot na. Kat amangan no day tanto ti ipatay na. Anya? Amangan no day ti ipatay na. Kat maatake iti puso. Anya? Kasta tiwagas ko amang balas kan kwa na, ma'am. Taadumat ti basol na kanyak. Kaya't nak nga ipapatay. Naimbaglahangan kasaan ang nagbaligi. Ella,
Kan saan laday tamam? At dapay tidakkel a makagapo no apay ngar aramidak ti kastoy. Kat balsat ni Doña Anita iti wagas ngar aramidak itan. Takayat ko ama atake iti puso. Kayat ko amatay ni Doña Anita gapo ta demonyo. Nalawa da iti ako tatagi ti rebelde. Wen. Adudang agkot-kota dito. Ken armado da amin. Adudang da tayo, Riera. No pa'y kasta. Kabalan tayo ida. Well, sigurado da ita. Bayat ti kaadata dito. Adalan ta na imbag ti aglawlaw to'y ayanda. Well, Victor. Ngam nasaysayat no mapasuko tayo amida. Nga awan ti dara nga agayas. Nasaysayat ko man no saan da lumaban. Tapno awan dara nga agayas. Ngam, kasano ko mapasamak ti kasta? Imposible da ita. Gaya man tadag iti pasurot ni Magna. Kasarita ta ida. Kat inot alawlawagan ta ti panunod da. Sige. Padasan ta nga aramidan ti kasta. Kat sapay ko matadumod da. Dahil di pangulo ng rebelde. Nakatugaw. Ang papay ni pinasayahan. Asit yan. Nakita na ko niya umasilag. Pangulo, naimbag nagsapang. Abay, anya ti bagam, tay nasitgan na. Kaya't kumitag pa ini, Pangulo. Kaya nakita ka dito yung nakatugaw. Iso nga inasitgan kan. Mabaling ka dito yung makisarsarita kan ka. Anya ti bagam. Kuang amin, Pangulo. No ti bagam kat palubusan da kayo na pumanaw dito eh. Sana mapasamak ti kasta. Matay kayo pa'y nga umuna. Ha? Dahito itilaglagi pa nyo. Saan nyo agandaton ti aglibas, no diyo kaya ti matay. Kat sumurot kayo, iti paganurutan mi dito'y kota. Uwan, Pangulo. Uwan. Nasayan! Saan perong bangay nasigam ti Pangulo da, Riera? Napanunod ko matday ka. Naimbaglaki din, tadyak pa'y nagdamag ken ko na. No ita, sigurado nga agatap da, no nagado ti damdamagam kadakwada. Iso nga aguray tapay langit yung daway. Maawatak na itatingente. Kanuan gayam, naglagi pa makanayon. Di nakaw-awagan ititingente. Victor ko namlatan kanyak. Kat Mark matiawag ko kan ka. Areglado. Nasaysayat mo kasta ti awag tayo titunggal maysa. Narigatan. Ang mga no ada makangag, nawawagan na ititingente. Wen, Victor. Irawag mo ti kasta nga awag mo kanyak. Nakadayo tayo ka din, Mang Rene. O nagkunan, asidag tayong itikuta dati ti rebelde. Tsaka ba? Agina na tayo, pay. Patsa ka na banukan, Laurina. Sige, agina na tayo. Anya ti aramiden tayo, no? Makita manan ni Ami, Ma'am Marina. Palituga kon. Tapno awanin tilapid mi iti ayan ayat mi kinito. Dahil nga tiga puna, nagagar ka amang sapol kini Ami, Ma'am? Wait. Diyak maaklon ang mapukaw ko ni Victor. Katap mo awanan tilapad. O kawat ni Ami. Narungsot ka matgayam akas iti ina, Ma'am. Tungan? Ay, kwa! Kung kunaglaang, Ma'am. Narungsuta no siya ti maagawan. Diyak kaya't maagawan dati kukwak. Ti kukwak. Kat kukwak lang. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga numay panggapkeng kan
iti sumarunungan kami patangatang. Simon, napanag ni Rina. Diyan ka mo. Agpakadwa ako maamapan iji kabisera ng awan maton. Amang ano da jasinda. Awan nga rod ijay. Imbaon ko ti may sa ababaunan amapan mangayab kan ko na ng awan kano. Bayam lang ti anak mo. Uray da ba? Awan da. Napananda. Aday na si kaso da iso abay amlaeng ida. Siyak lang nga rod ang tirumwar. Inak agaliwaksay. Ingkag sugal. Wan. Maalala, dagan ka. Agsugal ka, aginggat kay kayat mo. Ngem di nakrengrengan, no maibos to ti kwartam. Anya ti pampanunutom nga rami ganita mang ansong. Saan mat adang gani Senyor Simon ti surat ta? Talaga nga agom. Mang ansong. Mga ramidak iti surat iti may nga announcer iti radyo. Tapno iwaragawag na iti entero nga ili, ti kinaagom dayjay a mayor. Anya? Aramidak timbagak. No saan nga isublida Simon Alban dagiti dagang inag-agaw da. Ibutak-takkon, ti kinaagom na. Datalangan ti mapan iti kabisera, Lando. Dota amang ipan iti surat. Sige, no kayat mo ti sumurot, Ami, at dakan ka. Ami. Datan ti sumalog, Lando. Amok tiga po na kanayo na kayat mo ti mapan iti kabisera. Kayat mo makita ni Victor. Anya? Saan mo mailiba? Agawaan takit di timagna. Bilibakin ka, Ami. Kasla di mo marekrik na ti banhog mo. Nangruna kat nagadayo dito'y kuta. Lando, saan mo nga ikan iti ka ipapanan ti kanayon nga isasalog ko? Tano siyak, para iti kota ti aramidak, para kada tayo amin. Makabannog ti magna, samartang tayo pa'y. Sige, agina na tayo manan. Ako na akong tisurot ka, Ma'am Rina. Di mo matkam kapalit ti magna. Agin lalay ka ba't anya, Ma'am? Kaslada ka ba alam nga masaloy ka matgayam? Ikasamot na ito patugmaw. Ay, di may patarong kanyak, Ma'am. Husto daytan, Ma'am Rina. Ibabamon tapaltog mo. Inakarkaritan si katong taamangan no si katipang ipapasak iti sakit tinakom ko. Oo, Ma'am. Sa ito na maulit. Agulima ka ngaminan tuan. Ala, ituloy tayon, timag na. Lando, aglingit ta. Asin mo tada kita? Aglingit ta, kita kasama kan. Asin mo tada kita. Sa di mo ti pagturungan da. Panagkunayo ka kadwa. Asidag tayon iti paglemlemangan dagiti tulisan. Di tayo may baga, Ma'am Rina. Makita kaya ako ta dito ay. Masapul masapulan tayo ti paglemlemangan dayjay nga ami. Anya ti kami kanto kani ami. No makita, Ma'am. Talaga ka di apaltugang. Wan. Patayak dayjay nga ami. Ti awanan ba ang arena? Kaya't nakayam apatayon? Ami, amangan numadanon dati kota. At dadan iti katangaan. Anya ti aramidan ta. Pati ka ditoy. Agkarada pak numadayo. Agpakamatak kadakwana. Kat yawawan ko ida. Masapol asanda makadanon iti kota. Sige. Kakadwa! Usaran nyo dagiti matayo. Amangan no at napakailasina na makita tayo at ito iti kota dagiti rebelde. Sagot na lang kakadwa! Tiltok dayjay! Huwag nagpaiso. Iti day siya kung dati nagpapatok. Kakadwa! Kamatan nyo! Rebelde lapit di dayjay! Dito yak magingat. Kat makita dagiti grupo tayo na. Dayjay ti may sa lalaki. Paltugat. Natamahan. Paltugak pa'y.
Ambay, delikado na. Anya taramitan tayo. Di tayo makita ti kapusan tayo. Kadwa! Ang subli tayo ni J. Mansion. Delikado. Ang mga numapatukan tayo, amin mo kastoyan. Ayaw! Ang subli tayo? Saan ang mabalin? At na napatugan na kadwa tayo, ma'am. Ang mga numatay, no sana may pani di ospital. Baliwan tayong tulayan, ti ang subli dito eh. Pinmanotan. Nilakit di amit ng paltok hindi man isa kadwa dapat. Ayam itan ni Ami. Ni Ami laki di na itan nagpaswit. Takas tati sinyalis mi nga kakadwa. Inakita yan. Agsubli kami ni Jikuta. Baliwan min tulangin ti sumalog. Anya ti plano ti grupo day Japart. Kaya't ni rin napatayin ni Ani, mga Anson. Anya? Ito anya agapo? Gapo ka ni Victor. Anya? Patayin na kano ni Ami na makita na. Kat, anya ti ko na ni Ami? Sana mabutin. Sangwan na kano ni Rina. Anya? Kumusta tinapaltugan ang kadwang, Mang Bay? Nasayatan ti kasasad na, Ma'am Rina. Sayang. Saan tayo anakagtang itikuta dagiti rebelde? Kaya ko kumaamakita da iti nga ami. Taiti ka nito anak kita. Talaga kumaadyak pakawaninan. Kat paltugak adangkos. Ma'am. Yung sa laban eh. Baliwan tayo tumanan ti agsubli. Wan, ma'am. Baliwan tayo to. Wan gayam. Kidawak adi mo ibagbaga ang simurutak ije bantay. Di mo ibagbaga kada papa. Jak kayat amaamonda. Gaputa sigurado aparitan da. Sikat matungpal, Ma'am Rina. Manang Ami, adda kagayam diti kanatangan. Nakatugaw ka diti sirok ti dakkel kayo. Ada ibagan? Awan manang. Di ka ngamin makita iti grupo. Iso asinapol ka. Adda kagayam nito eh. Pampanunutok de ti Arina. Ni Rina? Ay, nadamag ko gayam tinapasamak manang. Napaltugam ka na ti may sakadwada. Wan. Kaya't nakakano ang patayan? Pwede na day ta. Naglastugan day jay nga anak tibak nang. Anya nga tibal na kan ka. May salang akong tarmukan kwa na kat maipulasitan. Rosa, saan man naging lalaing day jay Arina? Taada yung abakam. Pinaturungan na ka pa iti paltog. Kat awan gaway na iti kinugtaram ti ima na. Rosa, bay ang nagsabat ti dalan nga manang. Itulok mo man nagsabat ti dalan nyo. Takita no asino ti maabak. Sigurado ani Rina ah. Day talalastog na ti agado. Gaputa anak ti bakna. Makabannog, Victor. Datamot kan ti para sakdo dito eh. Naimbag ko man, no saan na nagtadagsan dagiti karamba. Saan ka nagreklamo? Ay, aminin at trabaho dito eh. Kat data ti mang trabaho. Piso ti bilin ti Pangulo da. Agasan, tadata pa iti agluto. Aglabay ti kawas da. Kanuan niya lagi kan ti ipaparamid da. Wanyo, nakasagdo kayo. Wan, Pangulo. Hala, in kayo agbalsig. Tapno adda kayo nga aramaton nyo no agluto kayo. Anya? Yamat. Ada reklamon? Awan, Pangulo. Sige, agbalisig kami. Intun kon, isudang ti binalsig ko. Di ka reklamo. Sana ba ni? Nakabalsig ka na. Talagang sakit dingid ibusan ti ambag no ti anos na, Victor. Agtungtol kalata. Sana ba ni? Saan tamad nga ipatay dagiti at trabaho? Ag-anos na lang. Dalbasan!
Uwan, Pangulo. Nasayat. Ala. Ing kayo agkali iti abot. Abot? Uwan. Abot. Apang ikalian nyo iti bangkay, jay babae. Anya? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Bangkay jay babae? Di babae ang nakapupok iti may sakalapaw, Pangulo? Uwan. Ala. Irugi yun di agkali iti abot. Victor, pinatay na gayang ti babae ang balod da. Ano yan? Talaga adakes da. Awan asida. Simon, aging gaita. Diyak pa'y amuno sino di caller. Caller? Di umawawag iti telepono. Amum ka di ti imbagana. Ano ti bagana? Siya kano ti mastermind ti krimen a napasamak iti mansyon da Carlota. Aniya. Unak no limod daljay, Simon. Ngam apay nga amuna. Kan apay nga adda idi makaammo. Dat naala da pa'y tigat ad akayat da. Kas kasukat ti panagulimak da. Ure adya pa ti mangmangag mo, Anita. Saan mo ngay kaskasupay? Madadala ang ti ulo mo. Aday ta, nalpasan ti pinakali da. Uwan. Sige naman mo. Iti-suyo dita si Bangkay. Tena! Ti Bangkay. Nabungon iti ikaman. Wanyang Victor. Wala! Ikali yun! Kuha, Pangulo. Da kayo lang yun ti mangikali. Total, da kami matinangkali iti abot. Kastawan? Kasam ti paltog mo, Pangulo. Paltugan kayo. Hindi kaya tungpal. Sige. Agtungpal ka nun, Pangulo. Agtungpaltan mo. Victor, agtokyat trip na kiti inarangita. Awan mapalinta. Datamot ti patayanda. No saan tang agtungpal iti pagayatanda. Masyanak iti dahi babae. Awan asida. Pinatay kakit din. Kat nagyawag nga awan na't baso na kadakwada. Talagang awan ti asida. Basta agtungpal kalatan iti amin nga iparamid da kadata. Iti kasta. Maalat at ipanagtalit da kadata. Tanulabanan ta ida. Wenno agaramid ta iti may kaniwas. Sigurado. Paltugan na ta. Saan ta kabalan ti lumaban? Taduduha talaga. Dumag kayo amin. Inurnong kayo. Tapno'y matangan kayo. Tigayat ko ang mapasama. Makita tayo. Di kinagagat dagiti dua akabarbaro akakatuwa tayo. Kat makita anapudnuda ka na tayo. Gamita! Kaya't ko may batangan, di kabalanda iti laban. Pangulo, kanya tingay mo asawan. Wala pa siya, Pangulo! Nakakasamang na! May saka na kayo. Di makilaban kadakwada. Aglaban kayo, iti mano-mano. Victor, ipalaban na ta kadagiti tao na. Kasamitan. Nalain tayo iti panakilaban na. Iti mano-mano man. Kan iti uray anya kita ti ikan. Ngam saan ta nga ipaglaw dahi ta kadakwada. Ha? Tinatiyong mo na! Dakon! Isang kanak na lang ti... Pagparangan tang awan ammo tayo iti panakilaban. Iti kasta. Saan ta nga agatap kadata. Anya?
Saan ta nga ipakat dito iti kinalaing tayo kitang makilaban? Hoy! Nakayo ba? Sino tiyo mo na makilaban ka na kayo iti mano-mano? Dito, kasagitan. Siya, Pangulo! Dajayan, talagang nagpapugbog ng Victor. Talagaan nagpabakan ito Dajayan, Rebelde. Boston! Nalpasan! Naabak! Tigang ganal! Isarunoy yung tigadwara! Sa kumot itan ti sumarno ang makilaban. Hoy! Sigaw! Umasidod ka dito! Masidod ka! Siya hindi magbubog! Ay, ayaw bantaan. Ela, awan pailaang ni Victor nga gingaita. Ha, di magasak itay iti kampuda. Ngam ko na ti may sa soldado itay, nga awan pailaang ni Victor. Saan ka mo pailaang anag subsubli iti kampuda? Anya? Iso asaan nga agsardang iti soldado nga agsawsawar iti kabambantayan. Tabarang makita da Victor kan ti kaduana. Kaya't naasawan, ma'am. Duada? Adda kadwa ni Victor? Wan Ela. Ay na, madalagan ak unay. Amangan kit dimat no anyan titakas anapasamak da. Ma'am. Amangan kit dimat no napatay dagiti rebelde da. Anya? Amangan pay kit di no adda da iti ikot dagiti rebelde. Mapukpukaw da Victor. Kanti may sakadwana. Sa dino tinagturungan da. Pudno nga tati ko na ni Ma'am Carlota. Addada iti ikot dagiti rebelde. Kaya't naasawen. Addada ita ijay kota da ami. Agtignayak. Kaya't ko amaamuan ti amin. Inakpen kan no adda ni Victor iti kota da amin. Anay ko. Magsakitin ti iterang bagi Victor. Binugbog ti awanan bain ang nakalaban ko. Nagpadat na nabugbogo. Amom Victor. Kaya't ko nga ipakat ti amok iti karate. Nalagip ko lang timbagangkat. Anas kinagpaabak ta. Nasayatan ng tumpal ka. Anay. Itikas ta. Saan data pagatapan? Nang runak at mangrugin nga agtalit na kadata. Ay! Nakaya to ah! Hindi agluto! Ang gawa nyo! Anya? Agluto? Agreklamo ha! Uwan. Di ka danag. In kami agluto. Darasin nyo! Aloy kayo to ah! Wait! Ito kwan. Kinamat ka kinugtaran. Bayam lang, Mark. Muda na bugbog ta. Ita, paglutuan ba ta? Masuruna ka talaga, Victor. Kaslasan ka, soldado, Mark. Talaga masuruna ka. Ala, kumikan. Intaglutan. Saan ta nga urayin ang makapungtog? Unya, nakasagana kayong kakatuwa? Boss! Boss! Sika, Ma'am Rina. Kata kami, boss. Sigurado ka kaya't mo ti sumurot. Wan, Mang Bay? No nakasagana kayon, intayon. Ma'am. Di ka matanagan kanya, kabailak daytoy. No saan asyak ti matay. Dayjay nga am. Ma'am. Ngam ipasiguradot ani am ti matay. Saan kat asyak. Ala, intayon. Kakadwa, intayon. Grupo ni Bart Dayjay agturungdan iti pagnakasumang-at iti bantay. Ne, sa dino ti papananda. Kadwada pa'y ni Rina. Agpatuloy ako na. Ngamjak agpadlaw, asursurutak ida.
Ibagam lang no nabanukan, tagi na natayo bingin. Sanan, magnatayo lati. Bastit lati na pagnatayo. Isa sa anak pa'y anaban na. Sige nga rod, ma'am. Kakadwa, agridam kayo. Tamangan mat, no adda ka busor tayo iti aglawlaw. Yes! Turong at talaga tabay iti pagturungak. Anya ti kayat asawon da ito ay. Mapanda iti kurta da ami. Kaduwada ni Rina. Iti anya agap mo. No iti kurta da ami ti pagturungan da bay. Sigurado ama isagmak da. Ranget lakit di ti mapasamak. At pampanunod ka manan dito'y sirok ti dakla kayo. Si kami gayam Rosa. Dak napuutan ti yasidag mo. Kasano? At pampanunod ka manan. Rosa. Sipod nagsarita kayo kan ni Victor E.J. Parque ti Cabecera. Kanayo nan ti pa nagpampanunod mo. Talagang sakit din nga ay ayatam unay ni Victor manang amin. Ayam, sayang. Ngamin, agkabusor kayo mo. Rosa, ngam no naturturay ti ayat. Naragragsak ko nga. Ano ti kayat mo asawan? Pumanaw kan diti kuta. Kat mapankan iti ayan ni Victor, manang. Kasta manin ti ibagamon. Kasanukan, no pumanawak diti kuta. Ado kami matababay ditoy. Iso nga adda kakadwak manang. Dito lang, takailiw kanton. Gapata saan kanto na makita? Rosa, amok matan ti pumaltog. Kastamat tan ti agpana. Iso ama salak ni bakon ti bagik. Kabailakon nga uray awan kanton. Ano? Manang, surutam ti idik-diktor ti pusom. Sakbay amala daw ti amin. Ano ti kayat mo asawan? Amangan lumaagaw ni Rina kan ka, ti lalaki nga ay ayatam. Kat saan munton ama pasubli pa'y iti kaano man. Mga ansong. Ada yung bagat itagawanawan. Ano rita? Ada kabusor asumungan. Anya? Ada dan iti katanga. Kat no saan damalapdan? Amangan numadanon dato'y kuta. Anya? Sige, bagaam dagiti kakadwa. Agsagana kayo. Sumardan kayo pa kakadwa. Mang bay, nagadayon to'y naturong tayo. Gusto nga tatidalan asinurot tayo. Nagsasanga tidalan ito eh. Katday to'y adalang tinapili tayo asurutan. Tsaka mo, Ma'am Rina. Basta surutan tayo lahat na iti adalan. Sige, makaam mo ditan. Ngam sapay kuma. Taday to'y adalan iti agturong iti ayan ni Ami. Talaga nga iti ko tadaan ti turungan dabay. Jaklat tagpadlaw. Surutak latay da. Sana bali. Tasaan damot amadlaw as mursurot akadakwada. Oh, anya nga ta ti plano da. Ado talam to. Kas makitak babaen to'y larga bista. Kasaloitan mga ansong. Dito itulok ang makasidag da itikota. Sige! Sabtan tayo da! Ngayon di kayo padlaw. Wan mga ansong. Alerto kayo! Among yung tiramitin nyo. Oh, Ami. Apa si Murot ka pala? Napaggad da ito eh. Tumulong akmat. Agsubli ka ng itikota. Sige, Ami. Agsagana ka. Nukayat mo ti tumulong. Uy. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kakadwa!
Patsak nga si dagtayo ni Tikuta dagiti rebelde. Nasayaan mo kas tamang bike. Ano tayo dyan? At tanong paltog iti saan una nga atay? Alam to kayo! Tipaltog yun! Isagana yun! Sige, magnatayo na tamang bike. Sige, magpatuloy tayo. Ne, talagang sakit di nga damang butbutan kada tayo. Kakatwa, paltugan nyo iti banda na kang nagantayo iti kanalpong! Nagtagdan sa amot pala. Kasaluitan dahi ka. Talaga nga, ipinaltagdan. Huwag mong oras kayo! Kasi tisigod na raramitan tayo! Lumaban ka! Isuasaan tayo nga pabak! Isulat rin maut! Isualapanan tayo ida! Marina, agyang kalahin ang kalinod. Saan ka rumrumot ita? Dagiti rebel dito kapimpin naltog tayon. Ami, aganap ka. Amalan mo mapuntaan kay Tibala. Wala no. Nakita mo ba? Isuda ti rimaot. Ano? Wen, kaya't asawan na tayo nagsublida. Talaga kaya't da tayo apatayan. Lumaban tayo. Kabaulan tayo ida. No iso dalaan. Pijay, ada na tamaan akalaban. Lakdan tayo ida ang makadanon ni Jekota. Amok kaya't da tayo akang magat. Maos, natamaan may sakadwa tayo. Kasumitan, agsanod tayo. Saan? Lumaban tayo. Patayin tayo amin ang rebelde. Boss, ang may boss Tibala tayo. Ang mawan palat na tamaan tayo kadakwada. Ado Tibalan tayo ang bala. Ha? Ang boss, delikadong sa matan. Kalon sa atin dinagiti rebelde. Mga nodi tayo kabalan ida. Di kang palinadakrot tungan. Makipinpinaltogan ang dagiti kakadwata, boss. Makipinaltog tamat. Masapul nga apakan tayo ida. Tayo, at damay saan naglingad iti dayjaman. Mga iti ayan. Oops! Ito yan. Matay ka no asino ka man. Ingatong dagita imong! Ha? Ami? Di ka gunay! Ibatang tapaltog mo! Tano saan? Paltugan ka! Ha? Ibatang tapaltog mo ko na! Oh. Di ka gunay itidakas! Tuwag na ka! At sumurot ka kanya! Agawaan! Sa dinot ipangipanam kanya. Basta magnaka. Ay, magnakalata. Kat di mo gamdyan si lumaban. Sa dinot ipangipanam kanya. Basta magnaka. Tungan, no dito ang sanod. Ang mga numaibos tayo amin. Agsanod tayo, boss. Kadwa! Agsanod tayo! Sanod! Ay, kaami. Patayan ka na maikanak iti gundaway. Awanin ti ato pa'y asaw. Basta magnaka. Awanin ka, dibain. Tandaan ang dayti ang. Iti kanito ang maikanak iti gundaway. Patayan ka. Nagpadaan nyo iti inam. Kaya't dak apatayan. Ha? Di mo iramraman ni Mama Ditoy. Awang gayam nagdumaan nyo iti inam, Ma'am Rina. Ala, magnaka. Saan ka nga agsardang? Agigdaadyak ibaga, asumardeng ka! Awandan mga ansong. Nagsanod dan. Dito ang talklapan. Sa bagay, ang mga nukilat nagsublida. Agpaliw tayo pa'y. Kahit nunam namaan tayo na awanda. Agsubli tayo ni Jekota. Saan na na tayo kakadwa tayo, boss? Ano saan nyo idabag ka tayo?
Ang papan, kadagiti nasugatan. Boss, nyaman. Ha? Makarita kadagiti rebelde. Addan to aldaw magsubli tayo. Kat isudan ton timatay. Itaypay asin mardang ti kanal buong ti pagtog. Oh, anya ti araming dakitan. Sa anak san ngagtuloy iti kota da ami. Amangan no maisagmakak. Amangan no pagarupen da akabusurak. Kat paltugan da kadagos. Oh, baliwak tulaan ti umay. Agsubli akon ije patad. Saan ako nga agtuloy iti kota da ami. Tuan, ayan ni Ma'am Rina. Kaya mo, Pet. Sumursurot ka na tayo, boss. Ayan na. Awan, boss. Awan, boss! Saan ka nakita? Nabatin samat, boss. Anya? Sige, sublihan tungan. Anya! Ay, sana siya, boss. Dakatag subli jay. Mangayap kay ti kadwam. Tasublin nyo ni Ma'am Rina. Agawam kadwa. Masapol ang makita ta ni Ma'am Rina. Amangan ba't kintin mo na paltuganan? Wantungan! Ada babaya makita kitisan una nga tayo. Magmag na. Ha? Unak pa iso. Nakapaldamat. Talaga babae. Nadlanatan. Dajay, nagtaraya na nagsubli. Kamatan ka. Kabuso, Dajay. Nalingad tayo tinaglamangak. Masiguradong akaduan ni Bart dagiti nagsubli. Ngam, apa yan nagsubli da? Sandak ang makita dito'y naglamangak. Agkulubak latta dito'y. Ayan na. Ora, makita. Isuda dagitan. Ayan na dyan, babae. Patayan kuman. Isuda dagitan. Hala, ituloy tatimag na. Iti ka nito ang makita tanay dyan ang babae. Haha, patayan tan. Wantungan! Amigan. Ganitay. Sa kulit na. Napandan. Kinasayaan. Makikita ak iti mabaling ko apag lemangan anatalgad. Agpalabasak tayo iti sumagmamanong nga oras. Sakbay apo manawak dito. Manong Lando, apay adayo kadwa ni Manang Ami. Ah? Nakasangpot kayo Ami ng ditikota. Namawan mat ni Manang Ami. Uwan nga, peso. Manong, amangan mat no dakis tinapasamak kan kanan. Mabit lang. Sa pulot ni Ami. Rukatan dito nangira kadam kanyak Ami. Awan ba mo? Rukatan ka laang dita. No ibagam ti makagapo akayat nak apatayan. Anya. Awan ti ammo kabasol ko kanka. Nga mas daawak ta nasakit unay tinakam mo kanya. Gapo ta inagaw mo tiragsak ko. Anya. Lawlawagam ti kayat mo nga ibaga. Inagaw mo ni Victor kanyak Ami. Gapo kan ka. Winaswas na ti relasyon ni. Kukwak at kukwak lang Ami. Umatayak na damang agaw iti kukwak. Anya. Nangagmuti kinuna. Patayan ka, Ami. Asi ka pa, Ma'am Rina. Gapula ang itiday ka abanang. Pumatay ka? Ani? Nyamjak itulok ang mapatay na. Amangan musik ka ti mapatay ko. Nagbigdot ka. Ani? Di ka garamid iti may kontra kanya. Ma'am Rina. Di mo gamdan ti mang patay kanya. Gaputa nakasagana alumabay. Ani? Anya ti? Amamong na ti balid ko saan ka di, Lando? Ti anak, nandun niya Anita kan Senyor Simon. Why? Kat ginandat nak apatayan. Anya? Ako na talaga.
Di ta masalakan ni Ma'am Rina. Kasaluitan. Nagsublitan ito ni Boss Bart. Awan marami data. Di ta makita ni Ma'am Rina. Sige, ipanyo ni sa ospital na kiti kakadwa tayo na sugadan. Boss Bart! Agdiretso kami ni Mansion. Kan makamu kayong kadagiti balkay. Sana mapalinda ito itungan. Da tayo timadaksan. Ang mga lumapatay na tayo ni Senyor, dumaamuan na na isagmat ti anak na. Kasano nga ron ikan. Inak kasarita ni Henry. Ipakamok dito ang banag. At patulong tayo kadakwata. Anya? One, ado tagi tinipente. Kat di tayo kabaanan ita. Isang patulong tayo kada hepe. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, itituloy iti tampok na istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.